Makanan ini dihebus. Secara tu dikukus atau dihebus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apik Jurai di mana pun Anda berada. Dan saat ini kita ka mereview makanan khas ataupun pembukaan khas di badah kita, yaitu mata kebau. Jadi, mata kebau ini adalah pembukaan, ia selalu ada di setiap bulan puasa. Jadi, kita cukah buka isi dalamnya, tuape nian isi dalamnya, ngape tini lemak benar. Kita buka kudai. Nah, kita cukah buka tuape isinya. Kita buka kudai. Nah, ini dia mata kebaunya. Makanan ini adalah makanan yang dihebus. Dalamnya kinaklah diwek, tetapi titu ada nio nggak gula abang. Nah, ini perpaduan nio nggak gula abang dalamnya. Ini adalah ketan heboknya. Amun dulu kita masih betam-tum, istilahnya nutuk ketan. Nah, ini lah banyak, ada ye gampilan, ada ye jual lah, langsung ada dan jadi. Nah, ini. Jadi memang cocok bulan puasa kita makan ye manis-manis istilahnya. Makanan ini adalah makanan yang legendaris di badah kita jeme Semende. Tekata istilahnya mata kebau. Nah, ini pejap tini. Jadi, amun bulan puasa, selalu kita cakari makanan ye manis-manis luk ini. Ini mata kebau namanya. Sapa ye dek pacak ngan mata kebau? Kanya jeme Semende amun dek pacak ngan mata kebau. Nah. Makan tini. Aku makan. Manis, kemudian legit-legit mak itu nah. Pejap pokoknya. Jadi ini habis balik terawih, buka tudung, kukinak gi ada sisa pembukaan. Sisa pembukaan petang ini, inilah pembukaan kami. Mata kebau. Ye nak galak mata kebau, berayak ngan kami. Aku makan lagi sini. Sengaja dide kuancakka pendaianku dang makan tini. Saking kepejapnya. Ini biasanya kebilan jeme tua. Jadi, jeme-jeme tua amun bulan puasa Selalu ngajung cucungnye apa anaknye, cakagh mate kebau. Mak ini lah banyak tini di dusun, tika tu jualannye. Dide nak betamtum luk dulu, nak bemasak, nak ditutuk kudai. Jadi selain tu lah banyak jeme bejualan. Biasanye regenye tini dide pulo mahal benar. Di 1.000 tini. Regenye 1.000, makannye lah pejap. Jadi saranku di bulan puasa ini, jangan nuntun tini di siang ahi. Amen ka pacak nuntunnye ijika malam, kalu dek keruan. Au. Kele hilap, kele cakagh ngak sisa-sisa pembukaan di malam. Oh, puasa lah tambah ujung tini, sayang. Nah, itu. Tini kekasean, kabis lah sutik tini. Jadi di zaman ini istilahnye dide jeme tue, dide jeme mude. Hobi namenye makan mate kebau. Tini pejap tini. Jadi lum pernah nerainye, terailah kudai, aseka kudai. Bentuknye tini bulat istilahnye kan. Mangke kasean pejap ngak dide, nyau pecap-pecaplah kudai, cicip istilahnye kan. Petang-petang pagi atau petang isuk, cakaghilah di ulu atau di ilia, banyak jeme bejual mate kebau. Nah. Apalagi selantu jeme itu bukan asli jeme Semende. Terailah kudai, kecaplah kudai, lemak tini. Pejap. Itu. Ini kak kumakan lagi ini. Sayang, kaduk tini amen dide dimakan. Au. Manis. Isi dalamnye manis karena memang ade gula abang. Gula abang campur niung. Makanan ini dihebus. Secara tu dikukus atau dihebus.